share ka tanong pangulaw lantan. Nak. So kapakasidkaon na kana uba marata. Kapadanan ko yamanan yan na pipa kayo agama nagwayamanan yan na padanan ko mga mustahab. Anto ni kapakapsidkaon. Imbagay nga sa yamanan yan na sadkan yan na pirak kapakay. Imbagay nga sa yamanan yan sadkan yan barandiyan na kapakay. Kapakay yung pamasok sadakan yan na pakaukitan na ka sa yamanan yan na sumbalitan o sa yamanan yan na ayam pakipsidkaon. Na din na problema ro kaso sadaka na barang-barang sukit yan. Kautot na. Ayaw di ron sa lakaw na banga tenduwi sugawi arong ko bupakapsid ka. Di ka pa kaya ba si ko yamanan yan na kiawapat yan na bangka din na yamanan yan na tenduwa sa ron tano pakapsid ka. Si ko yamanan yan na suldo telugawin na ron tano di pakapsid ka. Si kuldo suldo yamanan yan na pitugawin na ron tano di pakapsid ka. Si ko yamanan yan na suldo patpulugawin na ron tano di pakapsid ka. Si ko gatosan na ron tano di pakapsid ka. Sabab sa tenduwa wagama agyang ko tadi ka pakapsid ka ako miyawapat ka. So kapakasid ka na simba si ko miyawapat. So kasid ka lagi do kapakasid ka ako miyawapat nagyanan na simba mutlaka ibadah mutlaka ayaman ta mutlaka na bebegang kau na sa lauda paro sa apian dadarpa agwapi anto na agawi na kapakai sedka ka di ba din kapakai panton ka so ayamanan yan na bebegang kau sa lauda paro inun tabu na pakabagay ka sa dalil kasuda pentuwa wagama na basta penton ka na kailangan na makapenturo na swagama na lagid mambuto so pinto wagama na di ka pa kay mambu bang ka pakarabraya kagiyaso ka pakarabrayang ka na kailangan mambu sa yamanan yan na dalil ka so mapapanto na surabray mambu na rabray ayabo kapkaliniran na igirakiat unan sa dalil so mapapanto na piakarabray niyan o di na surabray na pinto niyan na mampanagyuto ka maparo mambu ang kota yamanan yan na lagi duto na. So kapakasid kaon ko apian to nagawi asar kading katendo na rumbu nagusto apian dadarpa na kapakayo to sa apian to na pakipsid kaon sumbalian ka sayam udi na pakipsidigan ka sa pirak pakipsidigan ka sa gamit na pala palid no to kapakay aya badan di ron kapakay kulog sa yamanan yan na bidaan na tenduan na ka sa yamanan yan na darpa nagugawi aron ka penggulalan nagyang ko yamanan yan na anto na iniba na kapakapsid ka ang kaon. Nagyuto yamanan yan na pada sa yamanan yan na bitira kailangan nakasabutan tano may pantag sisagyang kanan anto na iniba na kandalimakan. Ay apya karataraton sa ginawa na amin tano sadi na mata na benar na aya kailangan o kandalimakan si saranaw na miyabaloy kaya negosyo na ngayon na palad na pamilitan o petay palitan ron miya kasaksi na igirakwa na pegang katanang ko to apirak ay kailangan tano sa makaputap tanudan sa 50,000 antari makasmi sa 50,000 kay po masan tano ka ipaga na sagyang kaya mga to na boto panduan wagama boto panduan wagama na udi na piangasay na skano kay sa kapamilya na sa 10,000 skano boto panduan wagama kana bagiti ni panduan wagama apia pa na sutamok o ayamanan yan na miyawapat na di kapakay abatan o ayamanan yan na anto na iniba nagsisadkan ngayon nakagiya anded ni kapatay o miyawapat na sutrakyan na miyada so katatrakin yan nun suwalay niyan na miyada so kawawalay niyan nun so pirakyan na miyada so kapipirakin yan nun so lupayan na miyada so kalulupay niyan nun kaanded ni kawapat yan na minitugalin so katatraki ko trakyan kalulupay ko lupayan katatamuki ko tamukyan si ko mga warisan yan minitugalin kiamayan minitugalin kinayan minitugalin ikaruman yan minitugalin ko yamanan yan na mga watayan so karkin yan na sagyang ko tayamanan yan na tamukyan na amay kapakasidkaan tano na miyalalim tano agyang ko tayamanan yan na kiriksang utatamok miyalalim tano ang utakirik sa tamok apya pan kinuha ko tamok yan kagyak na ba niya no to tamok ka sunso kaya upat yan na miyadun so katatamokin yan ka tamok ko to yamanan yan na mga warisan yan diyuto yamanan yan na kailangan na kasabutan tano ron apya sipan ko tamok kami ni bagakin na diyuto ka pa kaya lubatan ka mabadno to ko yamanan yan na mga warisan yan orian umakong sugasto ko kaya rigwon ubad na miniso kayron ako kini labanganon ubad na miyang gastoron ako ubad na mga utang yan kailangan nakabaydan
O di na ubad namin ni sumayayan, kailangan nakabidan, ha? O di na ba, ayamanan yan na niyatakir yan sukap ni hajian, na Daniel Minggulala na magagaganyan, na mikisinggay rono to, sulangwan taman, ha? Na iniba, ato na iniba na atas, tanggungan yan, Daniel Minggulala na badan ni miyawapat, na kailangan na palid no tukakwa ko tamok yan, na makuha, manit, niya ko sulangwan taman, agasto, na pumbaba din no to, ayamanan yan na, pamilya niyan. Na suman ni pamilya niyan, ibarat na si karuman yan, uban yung pakapsid ka na, pakapsid ka niyan, kuwapian to nagawi, ako si kuwapian to na oras, ha? Ako kuwapian dadar pa, sapian to na ipagisid ka niyan nun, siyong balian niyan sa karabaw, anta ka siyong balian niyan sa kambing, anta ka siyong balian niyan sa amanan niyan na, sapi, asar ka din yan ba na natando na giyong ko to amasa, kapakapsid ka niyan nun, karabray, to akinisugunon, wagama, na surabray, na di ka pa kayabang ka, anto na iniba na, tandua kauto niya kasi nabutaw to nagyuti amanan yan na kailangan nakasabutan danos isagyang utakan diri